Menu reader. Off. Press space bar to toggle. Menu reader ไม่เอาไม่เอา Toggle Spellcast Mode ไม่ผมจะเล่นเมนูธรรมดา Dead Zone Sensor ก็ไวอยู่โอเค Connect แล้วเราอยู่บ้าน Hufflepuff สวัสดีเจ้าครับสวัสดีครับของรางวัลโอเคหมวกหน้ากากชุดโอเคกราฟิกปรับให้เป็นแบบไฮก็คิดไม่อยู่แล้วว่าน่าจะได้ไฮ1080 Ti ก็น่าจะได้ไฮอยู่แล้วล่ะแต่ไม่มี RTX ไม่มี Ray Tracing แล้วก็ไม่มี DLSS เสียงหายไหมเนี่ยโอเคไม่หายไม่ใช่จอยเนื้อหมดฟูลสกรีนเฟรมเรท60วีซิงออนนี่ปรับในส่วนของกราฟิกมาซับไตเติลมีขึ้นให้ใช่ไหมไม่แน่ใจโอเคนี่ user interfaceน่าจะ ซับไตเติลน่าจะโชว์อยู่แล้วบอกว่า Enemy Damage Enemy Target Minimap Speed Hard XP Quest Standard Notification น่าจะมีให้อยู่แล้วน่าจะมีให้อยู่แล้วไม่เป็นไรแต่คิดว่าน่าจะมีเราได้รับจดหมายคำเชิญจากไม่อ่านต้องมาเซตติ้งตัวละครใหม่เหรอเราคิดว่าไอ้นี่แล้วนะไม่อยู่ได้ตัวละครอีกชั่วโมงนึงอ่ะแล้วได้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไงผู้ชายแน่นอนนะหนุ่มหน้ามนของเราอยู่ไหนอันนี้อะไรอันนี้ผู้หญิงเหรอไม่เอาถ้าจะเอาแบบแต่งรูปที่เหมือนที่เราเซตติ้งเอาไว้
นี่เอานี้โอ้โหเดี๋ยวนะป๊าดแบบได้ขนาดนี้เหรอเอาดำสุดไปนี่เข้มปึ๊ดอันนี้อะไรใส่แว่นไม่เอาไม่ใส่เชื่อทะ ทรงผมเอาหย่อยโอ้โหผมยาวเดี๋ยวอันนี้ก็ได้อะ เป็นผู้ชายผมผู้เอาคือถ้าผมยาวๆมันน่าจะแบบสะบัดได้ดีอ่ะมันน่าจะเห็นแบบความนี้โซยผู้ดูแลสัตว์พิเศษทรงผมแม่งไม่เคยแต่งตัวละครที่ดูดีเลยมีอีกว่าเดี๋ยวมันมีอะไรอีกไหมอ๋อไม่มีละรอยแผลไม่เอาแล้วเดี๋ยวนะมันมีปรับอะไรเนี่ยอ๋อนี่กระไม่เอาหนุ่มหน้ามันต้องหน้าเรียบเนียนคิ้วเหรอไม่เอาคิ้ว ดอกแบบไหนดีดอกแบบนี้ไปเลยนี่สีตาไม่ต้องสีเหมือนกันหรอกสีเหมือนกันมันก็ไม่เฟี้ยวเลย สีเขียวไม่เอาสีเขียวแต่งตัวละครดีๆไม่เคยแต่งอ่ะ Select your difficult normal That was a few cobwebs and some dust. Now, I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. I'm eager to get dogs, a few cobwebs and some dust. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. เฮ้ยตัวละครผู้ชายเสียงผู้หญิงน่าฟังนะ That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. ไม่เอา I am indeed a เดี๋ยว student, ไม่ but ใช่แล้ว I มัน could จะ very well be แปล able ก to help you. That was quite something. เอาที่ฟังง่ายไหม I'm วะ eager to get dogs, A few cobwebs and some... I am indeed a student. It was wonderful. I'm eager to get dogs, ไม่ mate. ปรับก็ได้ Character name ตั้งชื่ออะไรดีเปลี่ยนภาษาได้อุ้ยภาษาไทยได้ด้วย เอาตั้งชื่ออะไรดีวะ ระหว่างวิสากับวิชเอาวิชดีกว่า มึงคอนทราสทุกอย่าง ไม่เคยที่จะตั้งตัวละครดีๆสักอย่างเลย แป๊บหนึ่งนะไอเรื่องชื่อนี่ไม่ทันคิดจริงๆนะเฮ้ยแต่ภาษาไทยมันได้เหรอถามจริงแล้วเวลาหรือว่ามันจะออกเสียงเหรอมันอยู่ดีก็หิว เฮ้ยมันได้เหรอภาษาไทย เฮ้ยมันได้จริงเหรอ
เล่นดีๆไม่เคยมีอ่ะโอ้โห It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate working with me. Eleazar! โอเคเรื่องเรื่องผมว่าเชื่อจะเคยดูกันมาแล้ว did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. เราเป็นมักเกิลแบบไหนวะเนี่ยไม่ใช่มักเกิลเราเป็นพ่อมดแบบไหนวะเนี่ยว่าคิ้วสีเขียว Speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. ผมไม่สามารถที่จะแปลได้เร็วขนาดนั้นฟังกันรู้เรื่องแต่จะแปลเป็นภาษาไทยเลยทันทีเนี่ยไม่รู้ไม่ทันเนี่ยเราสกิลในการแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยแบบออนไทม์ไม่ทันแต่ฟังกันรู้เรื่องมาต้องหดไว้มันจะไม่มีการเรียกชื่อใครวะใครจะมองเราอยู่มันจะไม่มีการเรียกชื่อจริงๆใช่ไหมเพราะมันเป็นภาษาไทยอะมันคงอุ้ยอาจจะตกนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมเปิด OBS ด้วยขอดูดิสภาพกินแรมเท่าไหร่โอเคสำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะบอกตอนนี้เลยเรื่องของสเปคโอ้กินเอาเรื่องนะ CPU ไม่หนักเลย CPU Core i5 Gen 10 10400F กิน CPU ที่ 30% And who is your traveling companion? HDD กิน 97% New? SSD แทบไม่กิน I'm starting school as a fifth year. โอเค How extraordinary. การ์ดจอกินอยู่ที่ประมาณ 20-30% ณ ตอนนี้ 25-30% Or have I? 1080 Ti As the other fifth years RAM will have been 66 honing gig their magical skills for 4 years now, the อันนี้เปิด OBS headmaster ด้วย asked if I could get our new student up to เอา speed นี่ออก a ดิ bit before the term เปิด OBS begins. ด้วยเล่น Hogwarts ด้วยเปิด OBS เพื่อไลฟ์ด้วยและเล่น Hogwarts ด้วยกินแรมอยู่ที่ Professor Fig is not only an 14.6 exceptional teacher, คือถ้า he's เปิด also Google Chrome น่าจะ remarkably intuitive ระเบิด and gifted wizard. มันยังดีหน่อยเพราะว่า OBS มันมีระบบ I dare say it's one of the reasons ลิง he's ก์ risen ไลฟ์ได้เลย so ไม่ต้องไป far เข้า in ใน the ministry. เว็บไซต์ YouTube 14.6 Have you seen this? กิก 92% I have. แรม 16 กิกก็คือเล่นได้ ถ้าเล่นแต่ถ้าไลฟ์ผมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มอีกสักนิดนึงแต่มันก็เล่นได้แหละเปิดไลฟ์ก็เล่นได้เลยแหละ I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. บางคำศัพท์ก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. แต่เราเห็นมันเรืองแสง Merlin's beard. How did you... Wait. We do. แล้ว
ไอ้นุ่นโดนงับไปแล้วเมืองมังกรมาโจมตีไอ้นุ่นโดนอ้าวหายไปไหนอ่ะหนีทันได้เปล่าอ๋อตายดิตายไอ้คนเมื่อกี้มันคืออะไรนะแต่น่าจะตายเพราะว่าตัวละครเรามองเห็นไอ้สัตว์ขี่เมื่อกี้แล้วอ่ะเพราะถ้าเรายังไม่เคยเห็นความตายมาก่อนมันจะไม่เห็นแต่นี่เราเห็นแล้วไงมันเลยเห็นเซลเมื่อกี้ตายแล้วเราไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แฟนบอยแต่ว่าก็เข้าใจว่าเราจะเห็นไอ้สัตว์ขี่เมื่อกี้จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อถ้าเราเคยเห็นความตายมาแล้วเซลเมื่อกี้ที่หนุ่มหน้ามนต์เต้าหู้ทอด Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Wiggenweld เนี่ยคำศัพท์วรรณคำ Wiggenweld อ๋อยาฮิวนั่นแหละขอ Google Translate หน่อยดิ Wiggenweld What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. เราอยากปรับให้มันกว้างมากกว่านี้หน่อยอ่ะ Like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. เราไม่รู้ว่า Or why. เอาเรื่องนะว้าวบิว How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. อ่ะปะ Mind จะ your พาขึ้นห้อง step. ขวดเควสแรก Where do you suppose your wife got the port key that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. อ๋อกดค้างโอเคแล้วปิดได้ไหมโอเคปิด Hogwarts Castle was built by, and is itself a บอก stronghold แล้วว่า of that ancient magic. เมาส์ไวไป I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that ถ้าเขา search. พูดเสร็จก่อน Ah, there's the path down below. This way. เมาส์ไวไปอันนี้บอกเลยอ่ะแล้วปรับความไวตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง Illustrator But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world.
spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Yeah. Excellent. Get. Okay. That was a bit rougher than I'd expected. ยังไม่ทันเรียนรู้เลยรู้หมดแล้ว ยังไม่ทันเรียนรู้ผมเลย Up there. แล้วมีปุ่มเดินปะเพราะนี่มันวิ่งอ่ะ We're close now. It's ถ้ากด just ชิปมันก็จะ ahead. วิ่งเร็วหรือเปล่า Steady yourself. Reparo. Reparo สร้างทางขึ้นมาใหม่ ไป Almost there. ไปปิ้วนี่ขี้ขวายังไม่สอน Why would someone have built this here? ถ้ากดทีนึงก็คือยิงเลย แต่ถ้ากดค้างไม่มีอะไรเกิดขึ้น That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. อันนี้คือหลงทางกันอยู่นะ เพราะว่ามันพลัดกันเดี๋ยวแถวProfessor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. ก็คือเราก็ต้องเดินไปอีกทางหนึ่ง Investigate Professor, this statue. This may have been his home. That enchanted crystallized stone again. What's this? Professor Fig! รอ Professor ก่อน Professor Fig How odd. แล้วมายืนเหยีย Why ด would ทำไม someone เนี่ย have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. อ้าวเรามาอยู่ที่ธนาคารก็กริกใช่ไหม Hello?
Just a moment. Wait a minute. ทำไมอ่ะทำไมเป็นไปไม่ได้มันตกใจอะไร Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's port key. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. เอาว่ะมีเรื่องอะไรบางอย่างละ เพราะว่าตัวเรามองเห็นแล้วมันก็เข้ามาได้ในเข้ามาในธนาคารแล้วมันคงสงสัยว่าแคทบีเป็นไปไม่ได้แบบเข้ามาได้ยังไงอะไรวะเนี่ย Keep your hands inside the cards if you don't wish to lose them. แสง How many vaults are there in Hogwarts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most ได้เห็นธนาคารกิงก่อนจริง one with great คือแบบ wealth or power, or both, could have arranged for สุด such ๆ a อะ service. มีจี๊ด You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experience the thief's แต่นี่มันเข้ามาข้างในอ่ะมันไม่ได้ปกติมันต้องอยู่ในล็อบบี้ด้านนอกอ่ะอันนี้มันวาร์ปเข้ามาด้านในเลยอ่ะ that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way.ทำไมหน้าเรามองเหมือนไม่เชื่อใจเลยวะ Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the Huh? portkey container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ทำไมเมื่อกี้ดูไม่ทันมันเหลืองแสงอ่ะ Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. เป็น100 ปีไม่เคยมีใครมาเลยจนถึงวันนี้ Vault 12. Thank you for your help. มีอะไรข้างในสมบัติอะไรเอ่ยแต่เรามองเห็นน่ะ What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Huh? Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps.
Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. อ๋อ steady while long symbol โอเคอ้าวเดี๋ยวเร็วไปเหรออ๋อมันต้องกดปึ๊บโอเคกด space bar แล้วก็ไม่ให้สีแดงมันเข้าทัน Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. มีของอะไรบ้าง Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ให้เรานำเลยเพราะว่าเราเห็นเรื่องแสงแต่ Professor เขาไม่เห็น Lumos. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. หลอนนะเนี่ย I see something up ahead. โอ้ยความแสงกราฟิกนี่แม่งแบบ But on the floor. เจอสัญลักษณ์อีกแล้วครับแต่ว่าอยู่ที่พื้น Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? อ้าวเราเห็นคน I เดียวอี see ก some sort of statue, but only as a reflection in the floor. เราเห็นคนเดียวอีกเราเห็นรูปปั้น There must be something to that reflection you're seeing. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. yes It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. เราต้องแคสลูมัสได้ โอเคลูมัสเรียงคาถาเพิ่มเลข 1 Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light.เอาแล้ว Look out! คิว Potato. โปรเทโก Accio! Defendo! Levioso! Depose!
กี่คาถาวะเนี่ยเรามีแค่โปรเทคเดียวโปรเทคโก้โอ้กดไม่ทันทำไมคอมโบโปรเทคโก้ทันโบนัสเซฟบรรยากาศstay close ได้เลย เอาให้แนบชิดติดเนื้อ Professor Fig Professor where are you This isn't good Where am I supposed to go Lumos What's happening The wisps of magic seem to be leading me somewhere Professor ไปไหนแล้วกว่าจะถึงฮอกวอตส์ That's where they're leading me That glow again เอาอีกแล้วเหรอ Revelio I suppose I'm on my own this time Lumosยืนตรงนี้ Seem to have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. ใช่แล้วต้องสู้คนเดียวแล้วล่ะจะกดลูมัดทำไมหรอHold Q to stun enemy Stupefyเขาตัว X ไหนขอดูดิโอเคStupefyเกือบแล้วเฮ้ยมีคาถาแค่นี้พอแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว Lumos โอ้เราว่าเมื่อกี้วิ่งเร็วแล้วนะอันนี้เร็วกว่าเดิมอีกอะแล้ว Professor ไปไหนอ่ะอยู่นั่นปะ Professor Fig ทะลุม่านมาแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ดูทรงผมก่อนเท่อ่ะต้องดูสีผมกับสีคิ้วดูสีคิ้วWhat is this place I don't know but I found this floating above that มันโคตรคอนทราสต์ทุกอย่างอ่ะ That is no mere basin That is a pensive for viewing memories
ยังไม่ได้เข้าฮอกวอตส์เลยนะแต่เข้าฮอกวอตส์เพื่อพับแน่นอนเพราะว่าไปทำไอ้นั่นมาละแบบทดสอบเราจะต้องช่องเนี้ยเดี๋ยวจะหาสัตว์วิเศษมาให้เยอะที่สุดเนื้อเรื่องอะไรไม่สนใจเอาสัตว์วิเศษอย่างเดียวเป็นทาสสัตว์วิเศษโอ้ไปไม่เป็นเลยคิ้วเขียว All is in place. The portkey is well hidden, perhaps too well. I wonder if the path we've created may be เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยมันเอาอะไรนะน้ำตามาเหรอดูความทรงจำไปเจออะไรมาโปรเฟสเซอร์ฟิกไปเจออะไรมาแล้วมาย้อนแล้วดูความทรงจำมันอะไรนะอยู่ในหัวความทรงจำอ่ะไม่ใช่น้ำตาเมื่อกี้ดูไม่ทันเลยแต่คิดว่าคนน่าจะรู้กันแล้วแหละในเรื่องอ่ะถ้าดูที่อื่นมาน่าจะพอรู้ว่าตอนนั้นต้นเป็นยังไงอันนี้ไม่ดูไงไม่ได้จำด้วยอาจารย์4 คิ้ว4 คิ้วมันเทคมันมองไม่เห็นว่ะตัวมันเล็กไปหน่อยดูช่องเนี้ยไม่ได้เสร็จเรื่องหรอกเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งนะจะหาสัตว์วิเศษมาเลี้ยงให้หมดเลย Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were rather different than it did a moment ago. โอ้มีคนมา Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful.ฟันมึงไม่ดูเลยฟันอะไรเนี่ยเนาะหนีไม่ได้แล้ว Are you all right?
Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. ตัวร้ายของเรื่องแน่นอน Where are we? มันหรอก It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. มาแล้วเข้าห้องหมดแล้ว คือไอหุ่นนั้นน่ะไอรูปปั้นนั้นน่ะมันน่าจะแบบเป็นเหมือนแบบตัวโปรเทคในสถานที่นั้นน่ะแล้วคือแบบคุณโปรเทคเครียดอะไรวะคุณปัดดาบซึ่งแล้วโดนไอเชี่ยจะโดนกันเองงงเด้อน่าจะเป็นปกติก็บินมันจะไม่อนุญาตให้ใช้เวทมนต์ใช่ไหมจำไม่ได้แต่นั้นก็อารมณ์เหมือนตัวร้ายในซีรีส์ของจักรวาลอยู่แล้วที่มันจะต้องแบบเชี่ยแบบแย่ๆแบบแหละอะไรอย่างเงี้ยดูมันตัวเล็กไม่น่าเก่งเลยว่ะซับมันบังป่าวะไม่รู้ซับไตเติ้ลมันบังหรือเปล่าโหลดนานอยู่นะ SSD แล้วนะ M.2 แล้วนะนี่โหลดนานอีกเหรอหรือว่ามันโหลดนานอยู่แล้ว Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. ชอบชื่อตัวละครเหรอ Ready for the sorting ceremony? มาเขาบอกแล้วชื่อตัวละครแม่งอย่างเท่อะPhineas, Nigellus, Black. Black ตระกูล Black เหรอ Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony is over. Professor Black. Complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. สัตว์ประหลาดจันไม่เลือกแล้วนอกเกมอ่ะลิงก์แล้วได้ Hufflepuff Professor Weasley อย่าได้ Hufflepuff อยู่แล้ว One more, เราอยากอยู่บ้านเดียวกับ Newt Scamander เราเป็นพวกบ้าสัตว์วิเศษ Just in time. Have a seat. ถ้าคนไม่ได้ทำอ่ะมันจะต้องมานั่งเลือกตรงนี้ใช่ไหมเลือกว่าจะเลือกอะไรที่มันจะมีช้อยให้เลือกอ่ะแต่เราเนี่ยเราเรียบร้อยแล้วอ่ะ A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions, certain expectations.
อ้าว I can't wait to explore ต้องเลือกอีกเหรอ I can't wait to start I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. You do not give up easily, do you? เนี่ยเลือกแล้ว You're undaunted by ปกติมัน challenges ต้องเลือกนะ ถ้าคนไม่ได้ซิงค์มา and your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. อย่าได้ครับพับเอาสิ ตัวแบดเจอร์น่ารักออก Better be Hufflepuff. ซิตี้ลินวิวน่าจะสวยนะ แต่ถ้าภาพบ้านรู้สึกว่าอยู่ใต้ดิน มีเฟรมตกนิดหน่อย นิดเดียวเมื่อกี้ตอนที่แท่งไฟมันเยอะ And one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. เขาให้มึงแยกย้ายไป I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ไล่วิธีการไล่เด็กนักเรียนแบบ Quite an entrance. แบบผู้ดี Lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Professor Weasley As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show ตอน you เลือก to ตัว your ละครเนี่ย common room. เลือกตัวละครผู้ชายแต่เสียงผู้หญิง Right มันน่าจะ this แบบ way. คอนทราสต์แม่งให้ทุกอย่างเลย เสียงแบบเป็นคนผิวเข้ม แต่เสียงแบบ It's quite ผิวขาว uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. อย่าได้เสียง Professor Weasley มา Here เป็น we are at เสียง the ตัวละ entrance คร to อะ the Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. เคาะเลย กูไม่ต้องเคาะเองใช่ไหมเคาะให้ใช่ไหม Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your... ใช่ I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. เฮ้ยถ้าเลี้ยงมังกรได้จะเลี้ยงนะ จริงๆเราจะไลฟ์ตอนตี 1แล้วแต่ว่าแม่งอันซิปไฟล์นั่นแหละช่างแม่งแล้วไม่เล่นแล้วไปนอนดีกว่าไลฟ์ตอนเช้าดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะยิงยาวจนถึงตอน Looks like everyone's gone. เที่ยงนะ Let's head to the common room. มีอะไรให้เล่นบ้างเยลลี่กินแล้วตัวลอยขึ้นได้กินอีกดิเหมือนเดิมแสดงว่าลูกเล่นมีแค่นี้นะฮะ ลูกเล่นกูมีแค่นี้หุยอ๋อแต่มันไม่เป็นไรนึกว่าแบบเป็นอะไรอันไหนเตียงนอนเราอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยตอนตื่นลุกขึ้นมาโอ้โหแอปเปิลมาจากไหนวะเดี๋ยวนี้ก็แมจิก โอเคงั้นแสดงว่าเล่นได้แค่2 อย่างงั้นเราก็จะไปกันไปยังไงวะ
อ๋อโอเคประตูเปิดได้เฮ้ยไปห้องคนอื่นได้เปล่าเฮ้ยเอาเหมือนกันแล้วห้องเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะลืมไปแล้วถ้าแบบเดินสำรวจไปเรื่อยๆเอ้ยห้องไหนห้องกูวะ เข้าไปทุกห้องเลย ห้องนี้เต็งเยอะจังเอาประตูบังทำไมอ่ะเดี๋ยวถ้าเดินลงบันได I suppose some introductions are in order. Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Oh. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Oh. Wait, you're the new 5th year. Mm-hmm. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I'm not worried นะฮะ I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. 25 ชั่วโมงไม่ไหวอ่ะ It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. อุ้ยผีประจำบ้านอ้าวเราก็นึกว่ากดคุยกับผีประจำบ้านปะโถเอ้ยกินเค้กเดี๋ยวนะกินคัพเค้กแต่เสียงเหมือนแอปเปิ้ลนะ เสียงเหมือนกินแอปเปิ้ล หมดโลกได้โอเคครับกินเค้กเสียงแอปเปิ้ลครับเมื่อกี้ก็คัพเค้กเสียงแอปเปิ้ลโอเคอ่ะสิงชาเฮ้ยเกมมันดีอยู่แล้วมันกินแรมเยอะไงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ช่างเขาอุ้ยใช้นี้ได้ด้วยเหรอมันอันตรายไหมเปล่า Hello, Mother. Classes are horrendously boring, and Professor Binns is still as dull as when you were in school. I've heard that Lumos. Cooper receives several hours a week from teachers admirers. I suppose he is rather dashing. Owls must be incredibly intelligent. เสือกเรื่องชาวบ้าน All those letters. คือเรื่องของเรา Lost looking for our common room. อุ้ยเรานำต้นไม้เองด้วย Doubt that'll ever happen. แล้วเมื่อกี้มันมาจากไหนอ่ะ I've sent มันขึ้นมาจากข้างบนแล้วมันก็ลงมาข้างล่างเหรอ My father will be worrying. ว่า Perhaps next week. How do owls? เพิ่งเคยเห็นบ้านHufflepuffจริงๆก็ครั้งนี้แหละ Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. เรานึกว่าตั้งชื่อแล้วเนี่ยตัวละครอื่นเวลาคุยกับเราจะพูด I've ชื่อ been นั้น hearing all นะ sorts of rumours. ตั้งชื่อภาษาไทยแม่ง Were เลย you really nearly gobbled up by a dragon? That one is true. Not the typical start to a หนุ่ม new หน้าบน school. เต้าหู้ทอด That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course, and good luck. Father's got you. It's all right. You don't need to be frightened, little cat. I โอ้ย can't แมว reach. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first,
I still get lost sometimes. Welcome to เมื่อกี้มึง Hufflepuff. หัวเร้อนจริงเหรอ Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. เมื่อกี้วับ Your mother's right. Magical beasts are more trouble than they're worth. I think they can help us as long as we help them. They just take some getting used to. You'll have to get used to them. Otherwise, you'll have a time of it in Beasts with Professor Howin. Anyway, I'd better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. ไหนอะแมวนี่ถึงแมวอยู่หาแมวดิเฮ้ยอยู่ใต้เก้าอี้เหรอ I don't mind saying that I find it hard to take that man's hand in marriage. The other hand it means is hope for us. โอเคออกจากบ้าน Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What? What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. เขาเป็นนักเรียนปี 5แล้วต้องเรียนหนักกว่า Thank you, ชาวบ้าน Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Revelio. This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. ตรงนี้มีอะไรแน่เลยเมื่อกี้ I certainly would have appreciated something like a field guide. เก็บตังค์ได้แล้ว Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Okay. Revelio. Grab. Field guide challenge your progress complete challenge yeah XP อ๋อClever, isn't it?
ไว้ก่อนยังไม่รู้มันต้องไปลองจับอ่านเมื่อกี้มันเร็ว reception hall Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. แผนที่Where you had discovered including your house common room สีไฟสีเขียว Gray frame Roccat under undiscover โอเคเราต้องหาไฟก่อนเพราะว่าไฟยังอ๋อ fast travel อ๋อกูเพิ่งรู้นะเนี่ยเล่นเวทอะไร เล่นเวทอะไร เล่นเวทอะไรดูฟิตยังไม่มาเลยเดี๋ยวเล่นเวทที่ยิมอันนี้เล่นเดี๋ยวเล่นตอนเย็นเล่นตอนเย็น Stairs lead directly to Central Hall. แม่งเล่นยังอยู่เลยเนี่ย Anywhere in the castle quickly from Central Hall. ปรับมุมกว้างๆได้ไหมอยากปรับมุมกว้างๆ setting เนี่ยเดี๋ยวก็ฟิลบวกปะมันควรจะบวกปะ Always something happening here. It's the heart of the หรือมันหนักกว่าเดิมวะหรือว่ามันไม่ขยับเลยวะมันต้องบวก20สิKing's Cross Station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. ชอบสีคิ้วอ่ะ สีคิ้วมัน You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Hogsmeade Britain and is home to an array of shops and pubs. ต่อ You ได้ should ก็ be able to find ยังไม่ all มา of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. โอเค Thank you, Professor Weasley. เปลี่ยนชุดตรงไหน A lot วะ to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Object มันแอบอันนี้มากเลยนะ Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes.
You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, ถ้ามี Professor ray Fig, tracing to น่าจะ explain the details น่าจะ of ดี the มาก field guide's map? ray tracing แล้วเบิร์ดเดียวเซตอะ Thank you. แต่นี่มัน10เนี่ยไม่มี Good luck 080 today. Ti And remember to use รอ your field guide. It will be invaluable to ปลาย you ปีนั่น and เดี๋ยวซื้อใหม่ invaluable to me. เครื่องนี้น่าจะ as I'll be 5 ปี using it 6 to ปี keep แล้ว up to date on your progress. Yes, 6 ปียัง Professor. เล่นได้อะ Come and find me in my เครื่อง classroom แม่งเทพ after ขนาด you've เนี้ย attended 6 ปียัง both เล่นได้ classes today, and I'll เล่น explain เล่นได้ more แบบ about ลื่นด้วย those assignments I mentioned, and we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. นี่ไง inventory กูไม่มีอะไรเลยนี่ไงอ้าวต้องไปเปลี่ยนในห้องเหรอสงสัยว่ะเพราะไม้กายสิทธิ์ยังไม่มีแววไม้กายสิทธิ์ก่อนเปล่า It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. เควสมาแล้วจ้าคือแผนที่แบบนี้มันก็มีข้อเสียนะกูดูไม่รู้เรื่องอ๋อที่ขวาคือไกด์เหรอ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. จ้าโฟกัสเรียนนะไม่อย่าให้กูได้ออกไปข้างนอกกูจะหาสัตว์พิเศษคอยดูไปยังไงก่อนอ๋อประตูเปิดให้อ๋อคือต้องดันประตูนิดนึงเหรอคะเสียงอะไรวะอะไรอ่ะออกกันไกลแต่งรอบเลนได้ด้วย
เจ๋งระบบนาวิเกตบางทีก็วิ่งเร็วไปนะอยากให้แบบเดินได้ไหมโอ้โหกิ้งตัวในฮอกวอตส์สุดยอดProfessor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Spacebar. Levioso. Levioso. ปกติมันต้องเวนการเดียนเลวิโอซ่าใช่เหรอหรือว่าลาวิโอโซก็ได้ก็ต้องลาวิโอซ่าไหมครับเป็นการเรียนที่เร็วจริงๆนะแฮร์รี่พอตเตอร์แม่งกว่าจะเรียนอันนี้เรียนคาถาอย่างเร็วLet us begin with the basic cast. Yeah. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso. Good. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair ยังไงไม่เคยเห็นหนุ่มหน้ามนต์เหรอ basic cast and หนุ่มหน้ามนต์เต้าหู้ทอด You may begin. เดี๋ยวดู Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. I do enjoy life and duel. Potato, เอาดิ All of my students น็อกเอาท์ไปเลย Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day.
Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. เราสามารถตีสนิทกับเด็กโรงเรียนอื่นได้ถูกปะกูไม่อยากวิ่งได้ไหมอ่ะ Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. จ้า You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. เบอร์2แล้วนี่คือ Fast Travel Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. ก็อยากเดินอ่ะอยากเดินเฉยๆอ่ะทำไงวะ Revelio.ตัว C โอเคคือมันวิ่งเร็วไปอ่ะมันไม่แบบไอ้นี่เลยอ่ะอ๋อตัว C คือเดินอ๋อมันไม่ได้เสพบรรยากาศเลยมันวิ่งเร็วไปอ่ะสวยป่ะก็ขึ้นบันไดขึ้นให้เร็วก็ได้ลูกโลกทุกอันกูหมุนได้หมดแหละ It's hardly worth studying for potions, unless you're anticipating being poisoned sometime in the near future. Have you ever had a handsome pig? I did. เดินกวนตีนได้ด้วย And next I was swimming through a Spain ocean. A shark was wanting me, I swear. Turned out I just filled my flask. แต่มันก็ไม่ได้อินเตอร์แอคได้แบบขนาดนั้นเฮ้ยเทิร์น นี่อยู่ส่วนฝั่งไหนของฮอกวอตส์วะเนี่ยโอ้เฟรมเรทตกครับตกเฟรมเรทตกจริงจังเมื่อกี้I'm sorry โอ้ยกิน CPU โอ้โหเอาเรื่องว่ะโอ้ยเดินไกลเนาะ
Professor Ronan tends to go on a bit. Claire's hair today? We sometimes have to She tried remind a him colour to finish the changing lesson. charm on it. And it's essentially the colour of dragon dung. I've been meaning to ask you. You wouldn't have an extra quill. Leviosa. We had a golden hour. Grown. โถนึกว่าจะเล่นได้ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year Charm, in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. วิชาอะไรวะ Now, everyone, please open your เมื่อกี้ textbooks. ป้องกันตัวจากศาสตร์มืด 517. ใช่เปล่าวะ But before we begin, นี่อะไรอ่ะ can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. โดนแกล้ง My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? ครูแม่งพูดอยู่คนเดียวเหรอ It seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio Accio. That is not bad. ปกติ Accio มันเป็นคาถาปลด I see a ไอ้ lot นี่ไม่ใช่เหรอ of วะ potential, but กุญแจ remember, จะหรือเปล่าจำ potential ไม่ได้ is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Hmm? เอาเรื่องนะ กินสเปคเอาเรื่องอย่างนี้ไม่ได้น้อยเลยนะแรม8เอาไม่อยู่อ่ะแรม12ก็ไม่อยู่อ่ะเพราะมันกินประมาณแรม14อ่ะ13อะไรมั้งอ่ะ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? น่ะกูเริ่มก่อนอีกอ่ะกูเป็นไร Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Accio, think of this like splendid. Not to worry. ยังไงอ่ะ
Very good. That's it. Don't lose your composure. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. challenge มา You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. สีน้ำเงินใช่ไหม Watch this. อันนี้แข่งแล้วใช่ปะยืนบังหน้าแม่งเลย เอ้ยแข่งกัน Excellent. เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะแล้วจะชนะไหมเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะเว้ย หยุด Nicely done. Let us see this. That is how it's done. Accio. คะแนนเท่ากันไว้ก่อน Splendid. Let us make this a bit more interesting, shall we? อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ รีเซ็ตใหม่ โอ้โห I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. มึงก็โหดเกิน Accio. หยุดอย่าล่วงนะ Very good. Be sharp. AI นึกว่าเราเก่งขนาดนั้นเลยเลยวะเนี่ย หยุดโอ้ยเกือบ Let us see this. There we go. ครูอย่าบังคับครูอย่าบังคับครูผมมองไม่เห็น Accio. หยุดครับหยุด A perfect score. Remarkable. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah,
I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ครูอยากคุยกับกูอีกอะ Of course, you can. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. แล้วมันมีอยู่ไหนวะมันมีไอคอนอะไรวะแอบมาบนนี้เข้าได้ปะเลเวล1ล็อกเลเวลล็อกเข้าไม่ได้เราจะเข้าห้องอาจารย์ได้ Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. อ๋อแต่ไอคอนมันมีเยอะว่ะโอ้แต่แล้วมานี่Levioso. โอ้จะเล่นแมวทุกตัวในฮอกวอตส์ชอบสีตัวนี้มากเลยอ่ะยิงแต่โอ้ยเดี๋ยวเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ครับเก็บตังค์กี้เห็นแมวอีกตัวหนึ่งไปไหนวะAccio. มันอยู่ไกลอ่ะมันมองไม่เห็นแมวไม่ชัดอ่ะไม่ใช่มันอยู่ไกลมันไอ้นี่เอามาใกล้ๆหน่อย มันอยู่ตรงบันไดอ่ะI've always said that travel broadens the mind. อะไรอ่ะเดี๋ยวนะห้องต้องประสงค์ป่ะเนี่ยฮะอ๋อเดี๋ยวนะลูกศรขึ้นอ๋อสามเหลี่ยมขึ้นสามเหลี่ยมลงสามเหลี่ยมขึ้นเลข5
อะไรวะอันนี้ม้าป่ะน่าจะเป็นม้าเปิดแม่งหมดทุกอันเลยเดี๋ยวนะปริศนานี้แก้ไงวะอันนี้สามเหลี่ยมขึ้นคืออันบนมันแล้วมัน0 3 5แล้วก็แล้วมันเป็นยังไงอ่ะแล้วกูต้องเลือกอะไรเดี๋ยวนะไม่ใช่กบดูมั่วๆเฮ้ยอันนี้เปล่าเลขหมายมั่วกดมั่วแม่งหมดด้วยอันอ่ะมั่วกูมั่วเอาให้ถูกเฉยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมั่วจนถูกคืออะไรวะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเดี๋ยวมันแก้ปริศนาไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวนะสามเหลี่ยมขึ้น3 มันเป็น3มันเป็น0แล้วไอ้ข้างขวาเป็นอะไรทำไมออกหวยเนี่ยน่าจะอันนี้เพราะว่าด้านซ้าย3เหรอด้านซ้าย3เหรอก็ถ้านับจากข้างล่างก็อันเนี้ย1 2 3นี้เหรอแล้วมันเลยออกมาอันนี้ส่วนอย่างนึงก็คือ12งงปิดประตูได้ไหมคืออยากดูเมื่อกี้ใหม่อ่ะฮะหรือว่าเพราะว่าอันนี้3อันนี้ก็เลยต้อง3เหมือนกันเหรอเพราะว่าอันนี้เลื่อนมาคืออันนี้นะช่างแม่งเถอะNice to see you, my young friend. คุยกันแล้วเหรอ The most I've ever been. ชนี้อะไรอ่ะมึงแม่งสำรวจหมดด้วย เนื้อเรื่องแม่งไม่รู้เรื่องหรอกนี่ไงเปิดไฟวาร์ปใหม่แล้วอ้าวล็อกด้วยไอคิโอถ้าในเกมมันใช้ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ได้แหละปกติไอคิโอมันต้องเป็นแบบที่เปิดนะเฟรมเรทตกว้าวตมีมุมนี้ด้วยถ้าเล่นเหมือนเดิมแต่ว่ามุมกล้องเปลี่ยน Levioso Accio Protego เอาตายแล้วไปทางไหนวะ
มัวแต่เล่นกับแมวอีกสักเควสหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวพอละเดี๋ยวจะเที่ยงละเซซามิโอเพนเนอร์สวยอ่ะคือกินทรัพยากรเครื่องอย่างแรงโอ้เฟรมเรทลงนะเมื่อกี้ I don't think it's anything special if your family works. อุ้ย Makes them a boring lot if you ask me. If I'm honest, I wish I had something to boast ดึงแมวแล้วมันนอนอ๋อแล้วมันนอนด้วยเมื่อกี้ดูมันมองหน้าฮะนั่งจ้องหน้าแมว What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavoury local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Lock. เดินให้ทั่ว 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 Revelio. แล้วกูเดินผ่านมากี่อันแล้วเนี่ย ไอ้ที่อยู่ในขวดโหลอะ
อุ๊ยต้นไม้ Revelio. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Accio. Revelio. นี่ไงมีตรงนี้ ก่อนไปเจอนี่มีตรงนี้Ah, there you are. ลืมไปเลยเนาะมีตั้งเยอะ You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. I wonder where the flying page is. Accio! Got it. Revelio. A flying page must be around here somewhere. That youngun's now a teacher herself. อ๋อนี่มาข้างใน Wonder she's not gobbled up by her own fanged ยัง geranium. เข้าไม่ได้ Accio. Brilliant. Revelio. Meow. Meow. ชอบสีมากเลยอ่ะเมาส์อะไรกัน เมาส์อะไร New Student ฮะ I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, เดี๋ยวจบอันนี้แล้วเดี๋ยวพอก่อนเนาะ of your magic. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. Repair It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ใช้กับแมวได้ปะไม่ได้เหรอ Lumos. ยิงใส่แมวได้ด้วย แต่มันไม่เป็นไรหรอก แล้วมันใช้อะไร Whilst I'm impressed by your wand work, I would suggest you set your aim a bit further from your professor. Reparo. Levioso. Accio. อาจจะนึกว่าจะแกล้งครูได้
โถเอ้ยกลับห้องก่อนดีไหมอยากเปลี่ยนชุดอะห้องเราอยู่ไหนห้องเราอยู่ไหนก่อนห้องเราอยู่ไหนวะแล้วเปลี่ยนชุดยังไงแล้วเปลี่ยนยังไงห้องไหนห้องไข่วะเนี่ยห้องเราเนี่ยมันมีอ่ะแต่มันเปลี่ยนยังไงอ่ะเรียนเปลี่ยนไม่ได้ต้องใส่ไปก่อนว่าโอเคเดี๋ยวเซฟก่อนนะถ้างั้นเซฟก่อนโอเคเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาเล่นต่อทำเควสต่อนะอยากเปลี่ยนชุดมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนวันนี้อันนี้เวทศาสตร์มืดอวาคาดาบราอันนี้อะไรอ่ะโอเคแล้วเจอกันครั้งหน้านั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปฮอกมีสกันในครั้งหน้าโอเคแบบนี้บ๊ายบายถึงเวลาแล้วเที่ยงละจ้าสวัสดีครับ